Bunoe bloe. Ka bloe mi, tapi nyoe ka meukarat, lé mantong. Dek, mantong na mi, Dek? Hah? Masih ada mi? Mi ada ini, Bang. Ini Bang Budi nunggu ni lama kali. 5.000. Bang. Mi besar. Itu mi kilo, Bang, bukan mi besar. Boleh. Beres, beres, beres. Abang, Bang Budi ni dulu kita tahu. Bang Budi 3.500 dia, nggak usah 3.000. Ini dong. Oh, iya, iya. Ah, oke. Mi besar. Bumbunya taruh terus? Hah? Tapi takut basi nanti. Hah? Basi. Enggak, kalau Enggak, 15 menit lagi buka. Jamin nggak basi, Bang. Kan gini, karena saya nanti makannya. Iya, iya, iya. Pulang terawih. Oh, pulang terawih. Makan. Kok nggak sekarang aja, Bang Budi? Udah ada ini air ini sekarang. Nggak makan nasi nanti, kalau nggak makan makanan, sakit perut nanti. Oh. Ah, cirek tu punya nyan mendang dah je. Enggak, ini udah biasa. Hah? Apa-apa. Ada makanan lain nanti yang mie itu nanti pulang terawih. Gua nggak sanggup makan nanti kan, Bang. Enggak, nanti kan Bang Budi kan buka puasa. Ini langsung pulang ke rumah? Pulang ke rumah ini. Oh, nggak buka puasa di kedai? Enggak, di rumah saya. Insya sampai rumah nanti jam 8. Terpaksa nih karena. Ya, Bang Budi tu lah lama-lama kali. 5.000 aja. Oh, iya, iya. Ya. Berapa, Tangku? Ilong, ilong kok apa ngon Bang Budi? Kuih, kuih. Balong bayi mantap. Kuih 5.000. Kuih 5.000. Hai, sama saya duitnya, ya. Ya. Jangan ambil duit sama Bang Budi. Ini pada 16 apa? Kan? Ya, ya. Pada 16 apa? Hai, lu buka deh. Kan 16 pada apa? 5.000. Ha. Lima. 5.000. Yang mana 16? Dua. Dua boh. Pah, 10, ah. Hai, banyak itu koh nya ni. Wah, punya ganjil-ganjil. Ganjil-ganjil payah dak kenapa. Ente 5.500. Dua apa? 5.000 ya. Ha, 5.000. Hai, melong muka berokok kan lebih peng. Itu 8.000 tengah. 8.000 tengah kan pada peng 500 tu. Ha. Dua apa kecil? Awaknya muka long bloe lagi pegang. Lagi pegang. Kita naik kurang. Oh, apa, Kak? Kan dua lain dah, so. Cuba. Yang dalam nyoe. Yang panjang. Nyoe dua jak saboh. Model terbaru katanya. Dua woe saboh. Dua jak saboh. Dua jak saboh. Watèe jak kiban? Watèe jak. Yang hijau, yang biru. Dah hijau. Watèe woe nyoe. Oh, meunan. Ha, arjau hana payah susu dapat naik fikir nyoe yang dua lapis na daun tu. Oh, meunan. Nya tiap lapis dah tu fikir hana daun lé dah jak. Memang kau beres, oh. Sebab dua lapis kira aja dua jak saboh. Berarti luweue droen dua lapis, saboh luweue jak. Saboh luweue. Inilah model terbaru Bang Budi, ya. Ha, yang nyoe yang hijau model jak. Ya. Yang woe? Nyoe. Watèe éh? Ka keunan aja dumpu. Watèe susuet lé. Allahu Akbar. Watèe susuet lé. Mana dia sembahyang ni, mah? Tu lagi maghrib. Mana maghrib lé? Angku dia dah tok lam. Oh. Pat neubloe luweue nyan, Bang Budi? Ada rumoh, dah tok tu nyoe nak haji baju, ah. Nah. Angén-angén kamu tun, bèk tajam dak ipo. Nyan. Dah angén. Padum, Dek, padum, Dek. Pati longo baik malam laju, bah. Ya. Berangkat laju. Ata Bang Budi padum. Hai, meunyoe kamoe meujeuet-jeuet. Buku jih kiban ku. Apa hati dia ku peugah dua. Putra ada peugah lé tu. Ai, meunoe tu deh, lôn lakèe, lôn lakèe terima kasih that. Oh, ya, ya, ya. Ah, sedekah, sedekah. Ya, ya, ya. Nyang keu lôn, ah. Okey, okey. Nyan tawoe ju. Okey. Ya, ya, ya.